Ning samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lason non birta thepi lang pon sinang. Khatkhati Katam basti along truck me chodet. Babu Terang atum ahem keduk thektik Voiphit semi sorkar pen sang ingmunot ta kerap longlelang. HSDF along mei kedun atum aphan APHLC Youth Wing turi pe konchunbang Sersing Bey pen katengkheng dun pusi HSDF ameiphu Rajen Timung pen arbok pon. Pekelangjun jutang havar amei atum pen kechengsi hachak kekan mesen pen pachun pon. Volongkom Aji Irrigation Department alongle along aron re pen kedo atum aphan ke Arkoni phai 20 arni tharle pon pusi EM Mudham Lekthe pen pachini pon. Non birta puthot angton pen lang pon sinang. Khatkhati Police Station keparlo pon Gautam Basti NHAI SCL asai hem adung along adap porphai 9 ra minute 40 apor malom ihum a truck NL01 AD 5733 Meghalaya pen kevang Khatkhati Gautam Basti along repairing bom ahut kopi koson pen lone me kecho hawai cheplangdetlo. Labangso truck along karthang plastic ahormu kedo ajok pensi labangso plastic ahormu sitame angton pen me kecho hawai cheplangdetlo. Laso birta alongsi fire brigade humthom, labangso birta alongsi tongsekot pen fire brigade humthom sitame pale dun pensi labangso truck me kecho pen pamet dunlo. Labangso truck koson pensi me kecho longlok lone labangso aputhak sitame nonsi raikom saiki atum pen ritarle bomlang. Fire brigade, बाप रे बाप, साला आदमी का, हाँ? Keduk keboidet atum aphan sorkar atum pen sitame ason eskon scheme dengponsi kerap sitame pajir ponlo. Lapen ke-ongdung atum sitame labangso akerap sitame long ponlo. Bonsitame Karbi atum lapuson avarsai kelongdunde pin mate kachedengdun longle pin atum ta dobomlang. Lapusonsi Lumbajong MAC constituency keparlo pon Diphu pen Lumding Road kedam atovar kilometer 12 Nilalung ahavar keparlo pon Kangbura Terang arong amekar Babu Terang atum keduk thektik hem barak masapso vetsi alanglitum hemtun sitame ladakso hem barak hemso alongsi alanglitumsi dothakbomlo. Babu Terang atum chotun chodangji aphan sitame, kebebeji aphan sitame labangso hemso isivet along matsilo. Alanglitum kebebeji aphan sitame paleng ave. Lapu-anchot kalilangsi chotun chodangji aphan sitame mesen phule phukok lapen ke-an kechoji aphan ta kasu anta avelang. Lapen Babu Terang atum majok rat chari asong japu asong japi atum ta kachinidundedet ajok pensi pini arni anta sorkar atum pen kipipon ration card Orunodoi anta longdundelang. Bang ahem chongdatdun chot pensi an e-om sitame alanglitum lapusi nangchobomlo. Lapu-an kesung keboi aningkan sitame alanglitum ko-an pen ne nangchechakbom vangbomlo. Lapen pini arni anta ke-ongdung hemphang asong lapen ke rat chari atum pen sitame inutnat ta kerap pajirdam abang avelang. Lasi Karbi Anglong along kedo ongdung hemphang asong lapen ke rat chari atum kethe ding munta kanghon kachinso pen nangrap vek tha pusi Babu Terang pen choningri pon. Babu Terang. Neli aphrang kedo ke ho. Pen arong le arong sitame non dak kevang. Ning pen an ningkan 11 an do-ikkoklo. Thangthang tang. Lasi dak dobom tame hem rit tame ini ne la chun kan hini thom bak dolo, sorkar atum nang che chokha dun hedi. Tame bonta lapulo, lasi longdunde tai tai ta nang po bom an ke longdunde bom lapulo yo. Si non bonta lapu lang hem ason dak pu chun para para lapusi dunbom. La nangli kedo arong amen koson iklo? Neli men dak neli kedo arong amen ke Terang arong, Kangbura Terang arong. Anke ahomosti kopi homosti iklo lake ho? Nilalung pusi pu. Kali. Nilalung. Lumbajong lo. Lumbajong. Oh. Nilalung Lumbajong. Kangbura Terang arong. Ningkan 11 an do-iklo neli dak vangdet pen he. Thangtang. Lan lo. Ladak Lumbajong MAC amen chini lo. Lumbajong MAC amen ne neli ke la-an ta le bun o-e dun an ve dunde lang de mat si la-an chinidun lo. Kali so hem along, so hem along nanglitum bang ko-an do dak? Itum an ke dak non atum an ke bang phli det lo. Osomar bang ko-an do dak? So bang ta kleng bang ho. Boyar dunbom. Boyar dunjui. Bang bena. Ke neli hemsor puli puta pudun jo ho. Hala neli phi. Ke non ne neli laso kebi pen bani. La rat chari asong atum election aphrang aphrang la camping mate meeting lason kevang atum ma? Kedo kedo lo do seta lapulo party tin atum ta lapulo. Son nangpiji tangho, ke konane piji tangho. Ring nangpipo, lang nangpipo pu atum dolo. Sitame aparty tin sitame ave. Non pu na tovar ta nangtum ta theklonglo. Gari le van ta dukjang plung. Kejun alang ta ave. Neli alang ta ave la, lapu le jo. Ration card pine, ration card long ma nangli? Ration card ta longdun ik-e lo. Bonai ra chu bonai longle lang si ration card long ni aphi lam le jo. Ne longle. Ave. MLA kilik nete bokbom ajok pensi Karbi Anglong along kedo prekjam rat chari atum pen semi MLA kilik along chepahaidun thekji aphan pusi non lomsai semi cheklem ponbomlo. Lapuson thakthak si Karbi Anglong along non akimi regional political party mate rat chari HSDF amahang pathek pondetpik havar tin along pen semi mei ingni ponbomlo. Lapuson thakthak si pini Arkoi niphai 19 arni semi Diphu pen Manja adak mile 6 along pen semi HSDF atum pen mei ingni pon. Laso amei along semi HSDF TDP ameiphu Rajen Timung, konchunbang Dorsing Terang, HSDF along klembangphu bangphi lapen ke HSDF rat chari aphan ning chethe arat atum chetongdun. जीतेगा, जीतेगा, जीतेगा। HSDF जीतेगा, जीतेगा, जीतेगा। HSDF long live, long live, long live। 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 Choro party lo, dhanyabad, dhanyabad. HSDF amahang pathek pondet pen ke MAC constituency along pen semi committee seng pondet pen ke rat ameipi pedo ponji pu labangso kachingvai pon ateng pensi pini labangso amei semi ingni ponlo. Lapen ke non kevangji MLA kilik ahut pen ke Karbi Anglong along MLA constituency along pen semi HSDF party pen semi parjapdunji pusi HSDF ameiphu Rajen Timung pen pachini pon. Constituency committee ketang patang belo pon rat ameipi biji. Halaso pen ajoksi pini nelitum rat ameipi nelitum biponlo constituency 26 arat pen. Pini nelitum chetheklonglo, ongdung arat hajar hajar amusi pini vanglo. Lapen pini Karbi Anglong arat atum ahokpet democratic labangso nangji pu pini ansi neli ta kachini lang. Pini alanglitum chetheklonglo, Karbi Anglong along National Party ke nangnelo pu mathasi alanglitum la regional political party nangpu pen ajoksi alanglitum ongdung pen vanglo. Pini neli alanglitum aphan sekai isi pimo ave. Bang atum asonte apharo pharo pen pisi dak la meeting along vangji. Seta nelitum ke irideng thangta ave. Pini nelitum kadokave, nelitum arideng gari motor dolang pu asonte monit ke dopik lang kevangji ke. Non ongdung a constituency along ke ko-an ma kevang nangji tame vanglongledet asonsi chethek ponlonglo. Kave pen ajok. Setame chetheklonglo pini ladak kadokave asuri suri armungsi pini dak nangcherap nangchetodunlo nang. Nelitum MLA election ke lake chepate ponvekpo. Longpho adim ta nelitum candidate place etji. Lapen kadokave non tame candidate non MLA a-ticket nangkehangdun tame longpho adim pen tame mane adim along pen along constituency along ke banghini bangkethom ticket nangkehangdun atum ta do. Lasi kopi apotsi nangkehangdunlo pulote jasemet abang ke lahelo, je labangso a-party ke future do pu latum rat atum chini. Lapen rat atum chinisi non vangbom laso ketheklong pensi hala candidate kethur kangtung atum tame halatum MLA ticket nanghangdun rintilo non pen. Ase nangchepadodunlo. Lahelo. Lasi nelitum ke place etpo lake. Lapen pini labangso amei along nangkedundun atum aphan semi APHLC Youth Wing TDP akonchunbang Sersing Bey pen katengkhengdun. HSDF ke amahang pathek semi chiklo jonphli vetlang tangte kopi apotsi APHLC atum HSDF atum aphan nangkephere nangketengkheng aretlo. Lapen ke kachingthengkheng lapen ke kether kehap pen jok ke rat atum semi kroikre lapen non abang ke rat atum semi lason aphan a-party mate rat chari aphan ke ning dokbang avelo. Lapen pini labangso amei along semi rat atum aphan tangka pimo ave voiphit semi HSDF aphan ning chethe kedo ajok pensi rat atum pen semi labangso amei along nangchetongdun pusi HSDF TDP ameiphu Rajen Timung pen pachinipo. Labang ke nelitum aphan birta nangpilo je akehai Sersing Bey, APHLC along Youth Wing a-secretary, alangli gari anami ka-etji pusi kipu pusi nelitum aphan birta nangpalelo. Lapen alangli Kopi a-intention lone, nelitum lake chiklo jon phli vet party lang ta la-an nangphere lone, kopi lone chinidetlo he. Setame neli pudunlo, phone pen tame chebohongri, bang le nangchebohong, chebohongdunri pu neli pudunlo. Lapen ako lason kachechok kachetheng aret puke lake aphrang 1986 alangli amahang thekthelang tahai mene. Halaso nelitum lake keklem longtanglo ASDC ahut he. Lasi hala ko hem rit me kechekai lapen kadokave kachechok kachetheng puke lake nelitum halaso keklem longtanglo. Pen halason a-culture ke lake meme, lake heno kertang pusi nelitum ke lake non abang ke ingsamjin pen. Amat haladak nimarli atum non dak ta do. Je alanglitum kachebohong esek nimarli atum abang chek arum pen habit nanglut chok pu. Ha bus nangle ansi chek arum pen habit pen nangketet thusi meeting nangkedun rinti pusi neliphan phone pen nangpachini thu. Lasi kether kehap pen ke monit aphan ke aning nam un-e. Tangka poisa pen nam un-e. Tangka ke nangpipo nangchopidet di. Ali thang theklongle di. Bonta monit aphan kanghon pen, monit aphan kanghon pen, kadiya pen, lapen kangjinso pen, kethan kimum pen jongsi thanlo pute laso amonit ingtang-ui abang tame vangvekji lake. Lapen halason helo kithirji lake. Karbi Anglong ke region. Karbi akhei along hako ahut pen semi Lokhi Lomi hem kachevan kachirim kachibi pen ahut pensi hachak kanpon. Labangso hachak kekan abangke Karbi National Dance pusi hokponlo. Labangso hachak kekan kepareng verji lapen ke lapu-an jose kepangcho ponji aphan pusi KCS TDP atum pen bor-i ponsi Karbi Anglong angkang Prekjam ahavar along semi hachak kekan ponji aphan pinkhat ponlo. Laso kepinkhat pon ateng pensi Teke Langjun havar amei atum pen semi Dokmoka Rasinja aklam along kechengsi hachak kanpon. KCS atum pen kepinkhat pon ateng lapen calendar along semi hachak kekan arui kepathik pon ateng pensi Arkoi achiklo kejut an abangke hachak kekan ponji aphansi chesik chedang ponlo. Lapen ke labangso hachak kekan pon abangke Borkan kachohang mate Chomini Junmini kachohang pusi Teke Langjun Jutang havar amei amaiphu Turun Taro pen pachini pon. Dokmoka pen Vaisong Terang, Karbi Longri Abirta. Pachetongsi pini pen chengsi Arkoi kejut an itum ta hachak kanji aphan chesik ponlo lapen kan pon bompo. Lasi hachak ke ahoklo, Karbi akhei along kethenei Borkan kehang mate minu, Chominu Junminu kechohang aron ilitum kachethan nangji angkunglo. Lapensi hachak kosonsi nangkeman ma, lake itum arnisi angko mate hako ahut, pirthe kangduk ahut, Ipi Lokhi Teron along soponlo. Lokhi enamdet pen aphi puthot Lokhi aphan itum pali palon thekthe ajoine Lokhi, Ipi Lokhi abangke aning ke-oi so Karbi aphan pali palon thekthedet ajoine alangli mate Ipi Lokhi abang puthot Langkuleng abi along chedamjuilo. Langkuleng lake isi alangroi lo. Alangli kevang, Sini Yangsong pen kevang ahut hadak Chiri arong do, halabangso alang abi ke Langkuleng lo, abi lo. Haladak chedamsi hala chopi kepam kadokave ari asangho atum pen dak alangli Sini Yangsong pen kevang akorte murti atum pen an alangli hadaksi arong, aning arong chepidam ronglo. Lasi labangso along ke Lokhi damjui ajoine Karbi ke ako ason hen, nongne angkor, sini angkor si itum pachoran pajorlang, pachemanthusi akhim nangchemanthu. Lasi labangso akhim keman Karbi atum aduk kedo kecho muve kejun muve nangchemanthusi ningri ninglak dokoklo. Lasi pu-an kaningri, pu-an kaninglak angbong pen iru Tonduar Sarhang abangsi Lokhi hadak do pu kachini. Lasi puthot Langkuleng amang, Langkuleng abi along iru Tonduar Sarhang si japonsi abongsin pen abongkrok pen cho-ardom cho-arni damsi puthot lukhi vangthulo. Labangso alukhi kevan abangke itum pali palonlo, ardom ardilo, itum aron atang pen itum klemsi puthot lukhi kedo Karbi akhei along, Puru Phandar along, tim me klong me peklo. Ansi lukhi aning kerongsi pini arni an sitame non mindar kangtang pirthe kangtang ahut sitame Karbi along lukhi churim chubi aron itum pinchong nangkoklo. Arkoi niphai 19 arni lakha 11 Langpher MAC constituency keparlapon BJP Langpher Mondol Committee atum pen chepatirpi ponsi Extended Executive amei pedopon. Labangso amei along sitame alohi aman pen MLA Bidya Sing Engleng, EM Madhuram Lekthe, PWD a Chairman Longsing Bey, Longki Bey pen chenglok BJP along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Labangso Extended Executive Meeting pedopon nangkok athe labangke non kevangji 2026 MLA kilik along koson pensi Langpher constituency angkang along pen sitame BJP party aphan ongdung a-vote pen kechephai pon thekji ma pusi labangso amei along sitame chethan chimum pon. Lapen kevangji Arkoi niphai 20 mate penap Volongkom Aji Education alongle along aron re pen kedo thipdun aphan sitame ingsamjin pen tharle pon pu pusi EM Madhuram Lekthe pen pachini pon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Hisap ke dokok mati di, masih lapen kita sulabi. Lapen ke eviction sitame, itum Assam Sarkar Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma sir aphan dadet pen, itum Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang kehai sitame, arnisi Dengaon along puthimi akemang, labangso rat ameipi along sitame alangli pangdak pon, je tarik 20 pen eviction ponpo pulo, lasi non chesik chedang bomlo penap penap abangke, labangso eviction abang do pon ponpo. Lapen ke neli kachiningri kangtung abangke lalo, jitu bedokhol pusi pupo hedi, aron re pen longle la sorkar alongle kedo lahai atum abangke lake khei alam avelo, jok le do pusitame labangke arnisi arnisi abangke itum methang alongle binong along chedam nangji apotsi alanglitum tame chesiklo, dambomlo lapen dak ingsamjin pensi nelitum labangso eviction abangke klem pon unji pusi neli chethu. Sir, tangte la pini extended executive meeting along bang ko-an aphai bang nelitum dak ke general meeting kali mati di, dak only party arpu kedo atum aphan. Booth level along pen dak mondol level lapen district along labangso homosti pen komat mat ma district level along arpu kedodun lapen state level along arpu kedodun alanglitum aphan kadokave hang-et pensi labangso amei kena apotsi lake isi authentic bang ko-an si kehang nangji ma, aphai ko-an ma nangji, laso ateng pen pini nangchetongdunlo. Adang nelitum total karjokorta abangke Langpher along 530 nang karjokorta do, 530 nang abangke 505 muluk ke nangchetongdunlo. Lasi baki kini abangke mane ahem pen karkli, mane chojun do, laso ajok pensi nangdun, seta secretary atum nangdunlo. Pen booth committee atum ke 100% attend lang. Lalo. Non joint extended committee meeting, non election aphrang aphrang non dolo, mo election result aphrang non meeting meeting. Ladak ke pipilo kam keklem mondol president, office bearer atum adaito, lapen booth committee a president, a secretary adaito, Shakti Kendra adaito, alok adaito, PS in charge adaito, kopipi doma, lahai alam chethan. Ebang ladak si nelitum chethanlo, sorkar pen kopi si kelong ma, mane Orunodoi tokolong, pen ako Mohila Udyamita Asoni, mane self help group atum kelong, pen ako hala youth, unemployed youth atum aphan 2 lakh, 2 lakh kelong. Lahai pen ako ration card, oma long ma longle ma lahai kethan. Ako mo next lo ke BJP sorkar vanglote Himanta Biswa Sarma Chief Minister si kepulo, je ration card tame sangta pipo free lo, lapen ako ingti ta free lo, sini ta free lo, mithatel ta free lo, lahai tame kethan. Lasi ekdom non kevangji ahut ke, ehok reme phun pen kam keklem nangji aphan, a-election 2026 BJP MLA atum chephai aphan nelitum la kethan. Alam Pini abirta apung ke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.